iPad Swift Playgrounds Swift UI を使って簡単なピアノを作りました。画面1ページほどのコード量です。このコードを Mac X コードにコピー&ペースト、アプリとして iPhone にインストールしました。このように iPad Swift Playgrounds で作ったコードがアプリとして iPhone でインストール、プレイすることができます。